Yang kelima, menyemangatinya bahwasanya dia baik-baik saja dan bahwasanya sakit itu termasuk tanda cintanya Allah Ta'ala kepada hambanya. Ini yang terpenting, memberi semangat. Ini kade malah menumpalah ya amtok ya, gara-gara kada bisa berjaga pang dah aku padahi malam jangan-jangan kayaknya menumpalak nangka itu ulah pikiran orang, bahkan ujung-ujungnya memberi kabar takutan pula. Persis nih kayak arwah kawanku semalam 2 hari imbah garing nang ini mati. Umma kawan, nah ya Allah, nah raca istighfar ya Allah ya Rabbi. Itu orang kada beadab ngarannya, kada beadab sama sekali. Atau bergaya lawan kawan talalo tuh kada boleh juga nang kawan garing nih gaya istilah bawa tali rapia, tali rumput Jepang, maka mau ukur langsung mulai kapal sampai betis apa aja kawan maulah kan tabala aja besar aja kawan pala ini visi kawan gitu. Ya Allah, janganlah, jangan bergaya boleh tapi ada tempatnya ya, ada tempatnya bergaya tuh. Ini orang garing kayak itu digagayakannya luput anak bergayanya luput. Yang kedelapan, tidak berlama-lama duduk bersama orang sakit. Jangan belelewas nyengok orang garing tak. Sudah datang batakon kayak apa kesehatan, kayak apa kabar perkembangannya, disemangatinya, takoni sembahyangnya kayak apa, doakan, udah bulik. Jangan belelewas, ini marudai betengah malaman nyengok orang garing. Nah, marudai kayak itu pendiran bedung pulang di orang garing makinnya dah kawa guring orang lipak mahampas buyang gublahan kah. lipak mahampas buyang. Badum Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wa sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim, para asatidah, yang terhormat Sahibul Majlis Haji Muhammad Iqbal sekeluarga, yang dalam hal ini beliau masih di perjalanan menuju ke majelis kita. Jadi malam ini ceramah talawas bila Pak Haji kada datang kedampihan. Hadirin hadirat yang sangat ulun muliakan, yang sangat ulun hormati, mudah-mudahan kita sabarataan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan barakat kita hadir di majelis ini Allah mengampuni dosa-dosa kita, Allah mempermudah segala urusan kita, Allah mengkabulkan segala hajat-hajat kita, amin ya rabbal alamin. Qala al-muallif hafizahullahu ta'ala wa ra'ah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid dharaini amin. Adab-adab Nabi atau adab Nabawi yang ke-25, yaitu adab keluar dari masjid atau musolla. 1. Keluar menggunakan kaki kiri. Pada pembahasan yang terdahulu sudah dibahas waktu masuk masjid kaki kanan. Nah ini dilainakan sidin, keluarnya pakai batis kiri. Adab keluarnya dibahas di belakangan.
Jadi kita keluar dari masjid menggunakan kaki kiri. Walaupun kita tuh bolak-balik, keluarnya tuh bolak-balik. Kayak orang betukang misalnya. Orang betukang tuh naik ke masjid ya tetap betis kanan. Keluar pulang hanya ada nanti ambil betis kiri keluar. Itu diperhatikan. Jangan sampai mondar-mandir di masjid tapi keluar masuknya itu kada beadab. Yang kedua, selalu rindu dengan masjid. Karena termasuk yang diberikan naungan oleh Allah pada hari kiamat adalah seseorang yang hatinya selalu terikat dengan masjid. Di antara tujuh yang dinaungi oleh Allah, yaitu adalah seseorang yang qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Hati orang itu bergantung di masjid. Artinya orang itu rindu hendak tarus ke masjid. Nah, ini menyebabkan orang tersebut kainanya diberi naungan oleh Allah pada hari yauma la dhilla illa dhilluh, pada hari di mana naungan hanya diberikan kepada orang-orang yang dikehendaki oleh Allah. Nah, termasuk diantaranya ialah orang yang hatinya bergantung di masjid, rindu kepada masjid. Bahkan ujar Habib Sa'ad Al-Idrus dalam kitab Kaifa Takunu Ghaniyan, min asbabil fakri, termasuk daripada penyebab fakir, penyebab miskin, yaitu bercapat-capat keluar pada masjid. Masjid ini kan tempat yang mulia di dunia, sedangkan tempat yang paling jahat di dunia itu pasar. Ujar Nabi, khairul biga fil ard masajiduha wa syarrul biga fil ardi aswaguha, atau kama qala. Sebaik-baik tempat di masjid itu ialah sebaik-baik tempat di muka bumi itu ialah masjid. Itu tempat paling baik di muka bumi, masjid. Apalagi posisinya Masjidil Haram. Itu masjid nomor 1 sudah. Tempat paling baik nomor 1 di dunia. Wahadzal baladil amin. Itu negeri yang aman. Negeri yang aman yang selalu dijaga oleh Allah. Yang di sana selalu terdapat orang-orang yang menghamba beribadah kepada Allah. Apalagi musim haji ini, masya Allah orang di situ. Jar tahun ini haji akbar bang jar lah. Jar nah, tahu pulang lah. Hitungan Arab Saudi, Kupinalayo kan bukannya bisa aja karena jadi haji akbar. Dan kau bahaji beradaan. Ulun ada bisi papa Tuhan bahaji tiap tahun. Jadi masya Allah lah, mulai 2012 tiap tahun bahaji sampai tahun ini nah. Berapa tahun nih tak bahaji terus mulai 2012 tadi. Udah juga bisi paguruan tahun ini tolak. Jurang haji berapa bu ya? Haji nang ke-15 di sini. Tolak haji nang ke-15. Semuaan tuh ada soal luar duit tak? Kurang haji nolak akan. Belum ditawari ya juga tahun ini. Tapi ya asisten jangan, kena camoh jadwal aja. Nah, jadi kan jadi tolak haji ya. Jangan tidak tolak kayak ulan han. Nyamannya nyambet lah. Tuh dasar bujur raat rakungan. Ada aman aja. Ada nama hulut kan datang lah. Nah jadi di antara penyebab fakir itu orang nang katuju bercapat-capat keluar pada masjid. Padahal itu tempat terbaik. Kenapa harus bercapat-capat keluar gitu nah? Itu tempat terbaik. Kenapa kita harus bercapat-capat meninggalkan masjid? Sedangkan pasar itu tempat nang kada baik. Tapi pertanyaannya, kenapa kok kita katuju nongkrong lawas-lawas diam di pasar?
Dan kita sudah melihat kenyataan yang terjadi. Kira-kira di antara kita nih, lawas di pasar kah, lawas di masjid kah? Pasar tuh umum lah, pasar, papasaran, pasar sejumput, pasar tungging, pasar bedengkek, bedang mall, pasar tuh, mall, pokoknya pusat perbelanjaan itu pasar. Dan itu yang disebut oleh Nabi tempat yang jahat di muka bumi. Kenapa tempat jahat? Di sana banyak orang yang melalaikan Allah. Di sana banyak orang yang membuka aurat. Di sana banyak orang yang melakukan pergaulan bebas. Di sana banyak orang yang melakukan penipuan. Banyak yang mengurangi takaran, ukuran, timbangan, macam-macam. Kejahatan tuh bilang banyak benar di pasar-pasar. Maling ada di pasar. Bahkan copet, rampok bisa jatuh di pasar. Nah, semuanya itu ada. Maka itu termasuk tempat yang paling jahat. Tapi tempat yang paling jahat nih, tempat yang paling kita ketuju. Awas kita nih, padahal yang ditukar dede cuma tawaf di pasar. Nguliling di pasar, ketuju benar Pak. Sedangkan bila di masjid, kita nih gelisah. Wah, nih anu buritnya asal ada nyaman berduduk. Ibarat pun talawas juga duduk di masjid, guring tak? Babaya aja, hanya masuk masjid, udah hamna aja. Harinya dingin pulang, hatibnya mau khutbah lawas. Dah, iya bentar dah. Marilah bertakwa para umat Rasulullah. Hasan hatib mehihakan jud kujud. Nah, jadi kita harus belajar adalah rindu dengan masjid. Mun Rasulullah baharileh rumah sidin besampuk lawan masjid. Jadi bahalatnya tuh bahalat tirai aja. Bila dibuka tirai, masuk Nabi ka raudhah masjid sidin. Masuk sidin di raudhah. Langsung kena Nabi itu jadi imam, imami para sahabat. Nyaman pang rumah besampuk gitu. Bahari di Pasuruan tuh zaman Kiai Hamid Pasuruan. Pasuruan tuh bahari Pasuruan itu bahari kada dikenal napa-napa. Lalu Habib Ja'far bin Syekhon ada, Pasuruan itu mulai dikenal di mata orang banyak. Terkenal, rame dengan ilmunya sampai Pasuruan itu dikenal dengan sebutan kota santri. Kota santri Pasuruan. Sama meninggal Habib Ja'far bin Syekhon Segaf, naiklah murid beliau yang sangat masyhur, yaitu Kiai Hamid Pasuruan. Jadi Kiai Hamid bin Abdullah bin Omar Pasuruan. Kiai Hamid ini bahari ada besi lorong khusus ya, sampai ke imaman tuh nang artinya orang kada melihat pak. Bila mau orang kamat tuh berarti Kiai Hamid tuh masuk data di imaman. Itu sidin. Karena bila sidin tuntung sembahyang, bulik kada kelihatan juga. Yang orang besar kayak itu tuh patut pang ada jalan khusus kayak itu nah. Saya kira kada mau sidin berjalan. Karena orang-orang besar kayak itu kan bilanya berjalan pasti ada nang manunti, ada nang menyalami, ada nang maragap sarana bermacam. Ngalih sidin. Lalu ada lorong khususnya bahari itu masuk ke imaman. Di masjid tuh sidin selalu mengimami. Senang beliau di masjid. Bahkan Kiai Hamid tuh bila anak sembahyang sidin melihat ke belakang nih. Bila ada Habib tak ke belakang, ditarik sidin, suruh ke muka. Disuruh di soft yang pertama. Walau Habibnya itu kekanakan, itu ditarik oleh Kiai Hamid. Saking beliau itu ta'zim dengan anak cucu baginda Nabi SAW. Pasuruan tuh bahari menyimpan kiai-kiai besar yang luar biasa. Jadi beturang berbagi di sana tuh babnya. Kada yang beritaan hendak tampil kada. Banyak kiai-kiai sidogiri itu nang kada bisa baca ramah. Kada bisa baca ramah. Bukan sidin tuh di pesantren baca kitab maajar. Itu aja. Ada kiai-kiai nang lain nang kadang bisa disuruh ceramah. Kadang-kadang. Ada dari kalangan habaib nang
diberikan panggung selalu bila acara-acara besar ya, nang kayak abahnya Habib Taufik Habib Abdul Qadir bin Hussein Segaf, abahnya Habib Taufik itu bahari dai gitu, bila acara haul apa atau abahnya Habib Taufik menceramah maulid atau Isra Mi'raj. Tapi kiai-kiai yang lain atau habib-habib yang lain banyak mengajar kitab, kada baca ramah tuh kada. Jadi kita tuh jangan bapatukan lah, bila bisa baca ramah itu ulama, lain kada barataan penceramah itu ulama, dan kada barataan guru nang kada bisa ceramah kada ulama. Bisa jadi nang kada ceramah itu indungnya ulama, sidin maajar aja gawian nang kayak Gus Baha tuh mau lah sidin keluar, ada mau aku aja sidin kiai Jawa jadi aku ceramah di Jawa aja jangan diundang kemana-mana. Dan gawian sidin pun bila baca ceramah pasti kitab nang dibuka, nang dipelajari. Nah, itu kan apa namanya tulen kelihatan ulama kayak itu. Jangan salah artiakan bila bisa berceramah ulama. Wah ini banyak penceramah, banyak bener penceramah. Pian hendak cari penceramah kada kekurangan, banyak. Nang mahutbah gin jadi hatib. Jangan bila mahutbah tuh dibadahan ulama, jangan. Mun bahari iya. Bahari itu kada wani naik ke mimbar, mun kada bujur-bujur alim, bahari. Apalagi di Al-Karomah Martapura itulah. Mesawat wani mingkuti tungkat mimbar tuh berarti hapok benar tuh udah ilmunya. Itu bahari sama ripa mangkeh bahari gitu juga. Maka bila sudah bisa mahutbah nih bahari, ada kawan lagi makan di warung tuh kawan. Bahari lah. Wah ini gitu ada kawan itu. Wah ini nih hatib mbah tuntung mahutbah duduk di kafe ya lah. Ada apa? Wah ini. Bahari itu lain bang, lain zamannya bahari itu menjaga marwah tuh sangat luar biasa bahari. Jadi bahari di daerah termasuk di daerah apa ngarannya di Gambut bagian dalam, termasuk di daerah Pamangke itu kan orang bahari itu bakupiah jangang. Ini bila wani pakai kupiah jangang tuh berarti sasak ilmu udah bahari lah. Tuh wani disuruh ngihyan tuh tak bila kupiah janggang tak bahari anu kalau wah ini kan lain lagi fungsinya. Wah ini kupiah janggang ini jadi tren anak muda. Lain kayak bahari. Pokoknya bahari bila wani batajak kupiah janggang di kepala, suruhnya apa aja kada menunjul, kada menolak. Maju terus itu baca terus bahari alim berarti. Jadi bila wani mahutbah nang bisa bakupiah janggang nih jar tapacol kena kopiah to keluar rumah kada bakupiah ampihi orang mahutbah bahari ketahuan kada bakupiah aja kelihatan orang turun pada rumah kada bakupiah kelihatan oleh masyarakat curit orang ada kau lagi mahutbah bahari gitu bahari. Wah ini kada kawa lagi ya nah hatib bahari makan di warung minum di warung coret orang kada kau lagi mahutbah bahari pun wah ini kada kecuritan hatib tuntung dudukan di kafe misalnya nih ada nang dijamu di kafe dijamu di rumah makan bah kada kecuritan nang itu zaman bahari lah, zaman bahari benar lain fungsinya sudah. Sama orang bahari itu bebulang di kepala terus serbujuran alim yang bebulang-bulang di kepala. Wah ini banyak kayak artinya nang bebulang kada alim banyak kayak. Allah. Jadi kita itu belajar supaya di masjid itu katuju kayak itu nah selalu rindu dengan masjid. Kemudian yang ketiga membaca doa bismillah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi Allahumma ghfirli dzunubi waftahli abwaba fadlika bila keluar masjid fadlik bila masuk rahmatik. Nah khusus hari Jumat bila pian keluar pada hendak keluar pada pintu masjid itu berdiri dulu pian di lawang masjid itu berdiri di bujuran lawang situ bang berdiri. Nah ada doa khusus yang dibaca bila tuntung berjumaat.
Allahumma ajabtu da'wataka wa sallaitu fariidataka wa hadartu jumu'ataka wa antashartu kama amartani farzuqni min fadlika wa anta khairur raziqin. Itu bacaannya. Hafal lagi ya? Kadele. Mun nyata amalakan tiap Jumat hafal ya? Allahumma ajabtu da'wataka. Ya Allah, ulun sudah memenuhi panggilan dia. Jumat itu kan panggilan Allah. Bahkan Jumat itu bilanya azan kedua, transaksi dunia hukumnya haram. Berjualan haram tak? Saat itu tak? Usaha apapun. Karena bila sudah azan kedua itu posisinya kita ini wajib menghadap untuk Jumatan. Tiba-tiba ada nama jual pintol tak? Nah, cocok pintol tagawi nang haram. Haram, transaksi itu haram ketika azan kedua. Mun azan pertama kada apa-apa. Berjualan masih ada apa-apa azan pertama. Azan kedua haram. Nah, orang fokus bila sudah azan kedua tuh mahadang hatib hendak nyampaikan khutbah. Adanya sibuk pintol lah dicocok, apalah ditukar. Nah, itu haram itu. Jadi bila hari Jumat kita nih memenuhi undangan Allah. Allahumma ajabtu da'watak wa shallaitu fariidatak, dan ulun ya Allah sudah melaksanakan sholat fardu Jumat itu. Wa hadartu jumu'atak, dan ulun sudah menghadiri Jumatan ini. Wa antashartu kama amartani, lalu kemudian ulun pun pulang sebagaimana yang engkau perintahkan kepada aku. Allah kalau menyuruh kita imbah berjumatan lalu kita bulikan. Nah, wantasyartu kama amartani, lalu imbah itu warzuqni, berilah kami rezeki, wa anta khairur raziqin, pian itu sebaik-baik pemberi rezeki. Ujar guru bahari madahi, siapa kawa istiqomah mengamalkan doa itu bila tuntung berjumatan, ketika berdiri di muka masjid, di muka lawang hendak turun itu, belum lagi turun lah, di muka lawangnya berdiri, maka Allah akan memurahkan dan memudahkan urusan rezekinya. Nah, itu kan Allah lalu menyuruh kita, ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'. Apabila dipanggil, maksudnya adzan kedua, nudiya lis-shalah yaumil jumu'ah nih, fas'au ila dzikrillah, ayo bercepat menyebut Allah, wa dzarul bai', tinggalkan jual beli dan hal-hal nang lainnya yang bersifat duniawi bagi nang hendak Jumatan nih. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, itu lebih baik bagi kalian kalau kalian mengetahui. Kalau buhan ikam tuh jatuhan mengkaji bujur-bujur apa hikmah yang ada pada hari Jumat, itu lebih baik bagi kalian. Indah itu sambungan ayatnya, bata dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ, bila sudah tuntungan sembahyang Jumat, فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ, ayo kalian menyebar di muka bumi ini. فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ, kalian carilah karunia Allah. Nah, di sini jar guru bahari dalil. Mun ada orang batakon, apabila jar paling bagus pemulaan membuka pedagang, membuka toko, paling baik benar imbah sembahyang Jumat. Fantasyiru fil ard. Itu perintahnya gitu lah. Allah menyuruh, wabtaghu min fadlillah, carilah karunia Allah. Artinya Tuhan mengandak karunia paling banyak tuh hari Jumat. Imbah berjumatan maksudnya. Ayo kita berusaha di situ. Hendak mulai berdagang, itu bagus di situ. Hendak buka toko, bagus. Atau misalnya subuh Jumat parai, oke. Imbah Jumatan tuh buka, berkah benar. Berdagang berkah. Berusaha apa aja berkah. Karena Tuhan menyuruh kita mencarinya.
Itu tadi nang ano wan tasyartu kama amartani, dan ulun ya Allah ingin bergerak, ingin menyebar sebagaimana yang engkau perintahkan. Tapi ulun minta ketika ulun bergerak mencari rezeki pian, warzuqni farzuqni, berilah rezeki kepada ulun, wa anta khairur raziqin, pian itu sebaik-baik pemberi rezeki. Nah itu doa khusus bilanya keluar pada hari Jumat. Kemudian adab nabawi ke-26, adab menjenguk orang sakit. Satu, tidak hanya menjenguk orang-orang kaya dan orang-orang yang mempunyai jabatan saja, akan tetapi menjenguk semua orang Islam. Anjurannya menjenguk orang garing itu bila orang Islam sunnah dijenguk. Miskin kah, sugih kah, keluarga kah, kada kah, bilanya kita tahu pada orang tuh garing, sunnah dijenguk. Mun nyepian nama amalakan ini kau ulim situ nah. Tanya nyaman juga, banyak menggaring. Bapak izin bang masuk. Nah timbul ini jurang jenguk siapa? Berengai aja. Mau jurang berengai ada beri orang izin berengai. Nah cuma aja sih nang dijenguk tuh jangan orang-orang sugih aja. Ini bila nang sugih garing abu teh jenguk. Sudah nang sakit ada yang jenguk. Nah koler bener jenguk. Mau nang sugih nih jar atau orang nang bisi jabatan garing lu jenguk menang susah nih jadi jenguk ada jadi hasil juga. Menang nung pejabat nih di jenguk ada kita bisi anu jar mau bisi relasi nih. Menang sugih nih di jenguk ada juga sidin pinanduan seorang ya. Nah, itu luput minta mau hendak jenguk beritaan. Jangan nung sugih jadi jenguk na miskin jenguk gue. Yang penting orang Islam gitu nah. Gonol pahalanya, jenguk orang garing tuh gandal bener pahalanya. Apalagi guruan nang garing lah, sunnah bener tuh dijenguk. Kemudian yang kedua, yang utama memberi kabar ingin berkunjung kepada orang yang sakit atau keluarganya sebelum pergi. Nah itu tuh bahabar pada hulu sebelum menjenguk, agar dia bersiap-siap atau dia bisa beralasan berhalangan. Karena jenguk orang garing tuh bahabar. Ulun kawakah menjenguk pian, ulun kawakah menjenguk abah pian, itu bahabar. Lo kopina jamnya orang disuruh dokter istirahat. Ada boleh diganggu kita jenguk, ganggu orang ngarannya. Ada boleh nah itu. Yang ketiga, membawa hadiah baik berupa makanan atau yang lainnya untuk orang yang sakit. Nah, bawakan makanan kah, buah-buahan kah. Jangan bawa karangan bunga. Tulisan pulang turut berduka cita. Mau luat jeneng garing ini mungol betul jerak. Kawan garing sakanya bawakan karangan bunga gini ya nama dahulu aja tulisan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dasar kurang ngajar aja kawan ini. Makanan kah nang dibawa atau hadiah apa kah, cuman mun saran ulun duitnya aja gini itu nah iyanya. Makanan tuh bagus saja juga, cuman orang garing tuh jarang makan liur pahit. Mun kada garing hantuknya taruh suruh sate hantupnya kada mayo satenya sudah garing mana ada nya kawah anda makan kita. Nah jadi nang bagus tuh apa kita membawakan hadiah amplopnya aja. Nah jangok nang garing bulik bersalaman amplop. Nah gesantian mana nambahin nukar obat kah, menambahi bayar apa isi bipeh amplopnya warabah. Ini amplopnya warah bayar kawan membuka maaf kawannya aja amplopnya aja tulisannya. Anda kurang beruntung. Zong aja kawan ini. Nah, jangan kayak itu Pak. Yang keempat, ketika menjenguk bertanya tentang kesehatan dan sebab sakitnya. Betakon kenapa pian garing? Kenapa pian garing? Aku jisirin bah hujan semalam. Rasanya ringap-ringap kepala. Nah, mbah itu aku jisirin sawat rabah satu mat. Bawa ke rumah sakit sekalinya ada sabab hujan aja ringap-ringap kepala tuh di dalam kepala ada tumor jadi aku sawat rabah. Nah mudahan pian sehat kan kayak itu. Nah,
takutnya kesehatan pian kayak apa. Nah, ada juga kah anu pinanya nih pina bebaik atau kayak apa. Alhamdulillah jadi kan bisa aja tuh ma anu pandir kayak itu. Iya. Yang kelima, menyemangatinya bahwasanya dia baik-baik saja dan bahwasanya sakit itu termasuk tanda cintanya Allah Ta'ala kepada hambanya. Ini yang terpenting, memberi semangat. Garing itu kawannya itu bisa jadi penghapus dosa-dosa kita. Kita ini banyak dosa kalau tak inginnya pasti. Nah bisa jadi lewat garing ini dosa-dosa kita dihapus. Ini ada pian dosa itu nang Tuhan kada hakon menghapus kecuali dengan garing. Bisa. Misalnya dosa kecil nang lain diistighfari hilang aja. Bawa berwudu hilang aja. Bawa melihat Quran hilang aja. Tapi ada di antara dosa tuh nang jar Tuhan, aku kada pacang mengampuni bila orang ini kada garing. Tapi bila orang digaring, dosanya mau diampuni Tuhan. Nah, bersyukur bila garing itu. Mungkin itu rahasianya kita digaringkan supaya habis dosa-dosa kita. Orang garing itu kan diambil Tuhan, apa namanya, raut wajahnya nih diambil, lalu terlihat kusam. Muha orang garing itu kelihatan kalau lah. Kemudian pengrasanya diambil Tuhan. Nah, asalnya makanan saraba nyaman, saraba itu kada nyaman lagi. Nah, yang ketiga diambil Tuhan dosa-dosanya. Karena bila sudah ampe, dua dibulikakan, sebuting kada dibulikakan. Nang muha tadi dibulikakan Tuhan ya sigar muha bah garing. Mbah itu rasa dibulikakan pulang. Mbah tuntung garing begenjang makan. Bisa. Nah, dosa kita itu kada dibulikakan. Dosa itu dihapus oleh Allah berkat garing. Jadi garing itu bila ada orang garing kita menyemangati, semangatinya, semangat ikam garing anu nenek untuk sembuh. Jangan semangat garing. Semangat ikam anu itu. Pokoknya sembuh. Optimis, gitu lah. Optimis bahasa orang wah ini. Jangan pesimis. Optimis. Pokoknya yakin bahwa pian bisa sembuh. Disemangati. Nangka itu adabnya. Dengan ini kada malah menumpalah. Ya amtok ya. Gara-gara kada bisa berjaga pang dah aku padahi malam jangan-jangan nangka ini menumpalak nangka itu mulah pikiran orang, bahkan ujung-ujungnya memberi kabar takutan pula. Persis nih kayak arwah kawanku semalam 2 hari imbah garing nang ini mati. Umma kawan, nah ya Allah, nah raca istighfar ya Allah ya Rabbi. Itu orang kada beadab ngarannya, kada beadab sama sekali. Atau bergaya lawan kawan talalo tuh kada boleh juga. Nang kawan garing nih gaya istilah bawa tali rapia, tali rumput Jepang. Maka mau ukur langsung mulai kapal sampai betis. Apa aja kawan? Mau lah kan tabala aja. Besar aja kawan, kepala ini visi kawan gitu. Ya Allah, janganlah, jangan. Bergaya boleh, tapi ada tempatnya. Ya, ada tempatnya bergaya tuh. Ini orang garing kayak itu digagayakannya. Luput anak bergayanya luput. Atau bergayawan mintuha tuh luput juga. Bergaya nang biasa tuh maklum, nih bergayanya kelewatan wan mintuha. Ujar mintuha, ujar mintuha nih, baya tuntong basuh tangan, nah jemusut tangan kepala. Orang tuha bahare. Jerminan tuh, kenapa kayak itu bah? Supaya kada behuban. Disiden. Nah leti kepala kok kada behuban lo kok disiden. No, musut. Jadi jaminan tuh baya tuntong makan jumba suhai. Minan tuh nih tangan juga. Ulun bahaya aja kada apa-apa behuban aja. Tunggalakan pian nang kada behuban aja. Jadi ulun izin aja musutakan tangan ulun ke kepala pian jar. Muhol jamin tuhang ini. Tunggalakan pian jangan kada behuban jar. Itu kada pintar ngarannya. Bergaya talalo. Bergaya talalo ngarannya. Yang keenam, bertanya kepada orang yang sakit tentang bagaimana dia melaksanakan sholatnya. Nah ini penting juga nenek. Ketika orang itu garing, takone kawajua kah pian sumbahyang. Jadi takone itu jangan sampailah pian kada sumbahyang, pian kada kau berdiri, ayo berduduk sumbahyang. Kada kau berduduk, ayo barabah tinggi kepalanya pakai bantal sedikit tak supaya pian sumbahyang barabah nyaman. Ditakone itu
jaka tangan sidin tuh kada dibariakan oleh dokter kana banyu dia dipadahi, oh ini caranya pian ano cara wudu masih kawa, kalau pian masih kawa ajarnya cuma sebelah kanan nih aja nanti disuruh dokter maliong jangan kena banyu wudu dulu wudu basuh muha langsung nih liong dulu tangan kanannya langsung ke tangan kiri sapu kepala sapu telinga basuh batis sudah 2 butir tuntong dah bodoh hanyar batayamum tayamum tuh niatnya mengganti nang kanan nang diliong nih nah kayak itu aturannya tuh dulu nah dilajari gitu nah sembahyang pian beduduk kah kayak apa pian kuat beduduk tuh jasidin sujud kayak apa kan usah nang sampai ke lantai mau awak ada kawa awak aja di rumah sakit nang buhunjur kayak ini nah misalnya sudah ada rokok kayak ini sujud tambahi sedikit bungkuknya itu jangan artinya awak pindah besila sujudnya nah menyungsung akan ke lantai jangan juga itu tah jangan juga. Nah, jadi penting ditakuni ketika orang itu garing kayak apa caranya melaksanakan sembahyang karena survei membuktikan kebanyakan kita ini bila sembahyang bila garing parai sembahyang survei membuktikan di mana-mana 10 hari garing 10 hari parai 50 waktu tuh hutang ya Allah tuh bila tuh hutang tuh ingati capati bayari lah bahkan dalam kitab Fathul Mu'in jangan menggawi sembahyang sunat kalau belum tuntung bayar sembahyang koboan atau gawi bayar koboan itu cepat-cepat. Kemudian yang ketujuh mendoakan kesembuhan untuknya dengan doa yang sudah diriwayatkan di dalam hadis yaitu bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Doanya nas'alullahal azim rabbal arsyil azim ay yashfiyakum wa yu'afikum 7 kali. Aku meminta kepada Allah yang Maha Agung Tuhan pemilik arash untuk menyembuhkanmu dan menyehatkanmu. Kemudian tartib Fatihah kepada Nabi SAW dengan niat sembuh. Misalnya biniyati syifa wal afiyah khususan li jismaniyati wa ruhaniyati. Siapa ngarannya misalnya fulan binti fulan ala hadhihi niyah wa ila hadratin nabi itu hanya Fatihah. Fatihah itu kan semuaan gasan kesembuhan gasan qabul hajat al-Fatihah 5 quri'at laha. Fatihah itu sesuai dengan niat si pembacanya tempat qabul hajat Fatihah itu. Yang kedelapan tidak berlama-lama duduk bersama orang sakit jangan belelewas nyengok orang garing tak sudah datang batakon kayak apa kesehatan kayak apa kabar perkembangannya disemangatinya takoni sembahyangnya kayak apa doakan sudah bulik jangan belelewas ini marudai betengah malaman nyogok orang garing nah marudai kayak itu pendiran bedum pulang di orang garing makinnya dah kawa guring orang lipak mahampas buyang gublahan kah lipak mahampas buyang bedum boleh aja kalau bedum lah boleh aja lah badung tuh makroh lah iyalah makroh lah mbah juga ya mon kiasannya lain pada badum tuh banyak aja bang juga ada hanya badum teman ibarat hendak membahas tuh ada hanya badum banyak kadang lain nanjar Nabi min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nih di antara ciri orang Islam itu baik keislamannya yaitu meninggalkan apa yang tidak bermanfaat. Apa aja yang tidak bermanfaat ditinggalkan itu hanya tanda baik Islam seseorang. Nah, amunnya ketujuh menggawin yang kada bermanfaat berarti Islamnya itu belum baik. Bini ada di rumah hakun bedom sampai subuh itu luput ngarannya. Amun sesekali itu masih bisa dimaklum sesekali.
kias saya artinya kada hanya bedom baca tur gin sampai subuh sama aja juga. Atau kada usah itu main TikTok sampai subuh ya jelas. Membuka Instagram sampai subuh. Bini ada, padahal nang baik tuh apa? Ada waktu untuk bini. Ya menjolon tadi, mun sesekali untuk hiburan masih kada masalah lah. Asa mau jo otak nih kada ada hiburan, ayo bawa badom misal. Sesekali kan ada istiqomah tiap malam. Maka istiqomah ini ada gegempangan istiqomah. Pokoknya mulai jam 11 malam balentak sampai jam 4 subuh. Bila naik ke rumah tak, ya Hayyu ya Qayyum, ya kaum di masjid, la ilaha illa anta. Kayak itu terus. Bini bangun inya guring, bini guring inya bedom. Itu aja. Itu kada baik ngarannya. Itu ngarannya tidak melaksanakan tarkuhu malayani. Orang Islam nang baik kada mau nang kayak itu. Nah coba belajar, kita nih belajar nah. Main HP itu kan tiap hari sudah nih, tiap saat bahkan. Coba belajar bila hendak guring itu silent bujur dengan HP. Jam berapa aku guring? Aku guring jam 11 misal. Aku guring jam 10. Tak HP itu dimatiin. Paket datanya dinonaktifkan. Belajar melepas itu ketika kita guring. Artinya waktu kita bujur-bujur istirahat. Pokoknya kita tuh udah masang aba-aba bila jam seitu aku kada kau dihubungi kecuali darurat panggilan telepon biasa aja. Itu belajar. Ada kita kan kada paket data tetap hidup, apalagi nang bawa wifi hidup sampai seumur hidup. Kematian wifi asa bayar aja hidup terus wifi-nya. Nang kada kematian nih hidup terusnya. Nah lalu babaya tanda kapalah dudut itu chat pulang kada jadi goreng penting ya. Ada pulang nama ngomen di TikTok komentar itu dan ini kada jadi goreng tak dapat napina sadis komenan lo bakal lahir ya tuh petang malaman kan kada rame nah kita akhirnya waktu istirahat kita terganggu. Ayo kita belajar memanage waktu kita, mengatur waktu kita. Ini waktu untuk majelis, ini waktu untuk ibadah, ini waktu untuk begawi, ini waktu untuk istirahat. Hidup tuh kalau kayak itu bahagia ya, asli bahagia bujur. Waktu nih kita kalau dianggap enteng lah. Jar pepatah Arab al waqtu kasayfi illam taqta'hu qata'ak. Waktu itu ujar orang Arab kayak pedang. Bilanya ikam kada bisa menggunakan untuk memotong, maka si pedang itu bisa memotong ikam. Bila pedang tuh bisa kita memakai. Kawa kita mendapatkan hasil, misalnya malirip bawang pakai lading, misalnya nyumbali sapi pakai parang atau ladingnya itu. Ini parang itu bersembelihan kita, bersembelihan sapi maksudnya kayak itu. Nyatakan tolah bila hari raya kurban nang mana nang mampu jangan kada berkurban, jangan lagi bepandir tuh kayak itu. Pak Haji, pian berkorban kah? Kade jesiden, ku sudah tahun tadi. Nah, tuh luput. Berkorban itu saben tahun sunnahnya, bukan sekali seumur hidup. Nang sekali seumur hidup itu akikah. Sudah kapian akikah? Sudah. Nah, tuh sekali seumur hidup. Amunnya berkorban, bilanya masuk hari raya haji sampai akhir hari tasyrik itu disunnah muakkadkan kita berkorban. Sarumah tuh seikongin mewakili cukup. Ya bilanya seikong udah berkorban sarumahan diampuni dosa. Anjar Nabi man qarraba qurbanan fa bi awwali qatratin qatarat min damiha ghafarallahu lahu dzunubahu wa dzunuba iyalih. Siapa yang mendekatkan diri kepada Allah dengan cara berkorban, saat disembelih binatang korbannya itu memuncrat darahnya keluar nang pertama, maka saat itu Allah maampuni dosa nang berkorban dan dosa nang sarumah lawan nang berkorban, karena itu sudah mewakili itu, sudah mewakili daripada nang sarumahan itu. Bagus lagi mengkawa sarumahan berkorban sama pada sugih sarumahan nyabah beisi tongkang batubara, nyambini beisi perus butik baju-baju mehong, anak nang panuhannya beisi bisnis kartu Telkomsel misal, anak nang kedua besi bisnis ayam penyet,
anak nang ketiga bisi bisnis jualan jengkol, tapi juragan jengkol begudang sih, jengkol tuh begudang. Anak nang pembungsunya bisnis tomat misalnya nih, sugih beretan lalu hendak berkorban. Kami jar tahun ini di rumah orangnya lima ikong sapinya bagus karena memang mampu. Itu nanti kehendaki Nabi Ibrahim bahari lihat sidin, karena sidin memang sugih. Wani sidin mengorbankan 1000 ikong kambing, 300 ikong unta, 300 ikong sapi, 100 ikong unta. Itu korbannya Nabi Ibrahim. Sampai malaikat tuh takjub melihat, ya Allah, Ibrahim Masya Allah ibadahnya kayak ini luar biasa. Kayak apa kada tinggi pangkatnya di hadapan Allah. Kayak apa kada disayangi Tuhan. Amun kayak ini orangnya. Nabi Ibrahim tuh saking luar biasanya dipuji oleh malaikat. Ketika pujian itu masuk ke dalam hati Nabi Ibrahim, berucaplah sidin, wallahi lau kana li ibnun la'adbahannahu fi sabilillah. Demi Allah, mun aku ada beisi anak gin kusuk balik demi Allah. Tapi belum beranak. Zaman itu Nabi Ibrahim belum seikong-ikong bisi anak. Tapi wani bersumpah, bila aku beranak, anak gin kusuk balik mun Tuhan nyuruh. Pas sidin dapat bini ngarannya Siti Hajar. Nya bini Tuhan mandul, ngarannya Siti Sarah. Mandul dulu. Lalu sidin bebini pulang, bebini Siti Hajar. Nah, itu nanti orang Tuhan bahari barakat membini akan laki. Itu tuh barakatnya. Akhirnya saurang nang diponis kada mau beranak, barakatnya bini anom batianan, saurang nang Tuhan batianan juga. Padahal mustahil Siti Sarah tuh kau batianan. Barakat. Nah, itu tadi Bapak. Akhirnya Siti Hajar melahirkan anak ngarannya Ismail, Siti Sarah melahirkan anak ngarannya Ishak. Ishak kena melahirkan Yakub, Yakub melahirkan Yusuf. Terus nabi-nabi itu turun di situ. Ismail aja nang kadada nurunakan nabi kecuali satu, yakni Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, pas Ismail berumur 7 tahun, lalu ditagih Tuhan janji. Malam 8 Dzulhijjah, malam 8 Dzulhijjah. Datang suaranya dalam mimpi, ya Ibrahim, aufi binazarika, wahai Ibrahim, tunaikan nazarmu. Ingatkan Ibrahim, beberapa tahun yang lalu ikam pernah berjanji mun ikam bisi anak ikam sumbalih gasan Allah. Terbangun sih deh, bingung, ini mimpi datang dari Allah apa datang dari setan? Mun dari Allah, kenapa isinya nyuruh nyumbalih anak? Amun dari setan, Nabi kada mungkin tam mimpi setan. Maka hari 8 Dzulhijjah itu disebut Yaumu Tarwiyah, hari kebingungan. Bingung sih. Malam 9 tak mimpi pulang, sama mimpinya. Maka malam 9 itu Nabi Ibrahim paginya sudah bisa menyimpulkan bahwa itu mimpi dari Allah. Maka yakinnya beliau dengan mimpi itu datang dari Allah. Hari 9 dingarani Yaumu Arafah, hari pengenalan atau hari keyakinan beliau bahwa itu mimpi perintah datang dari Allah. Hari 10, malam 10 sama pulang mimpinya. Maka hari 10 itu disebut Yaumun Nahar, hari pengorbanan. Ya, Nabi Ibrahim itu bagagas tolak tak? Hajar, Ismail mandii, nggih. Dimandii Ismail. Nah tuh dalilnya tak, sapi itu dimandii sebelum disumbalih. Mandii, Ismail tuh dimandii. Tuntong dimandii, dibajui, baju nang bagus-bagus. Cuma sapi dusah dibajui lah. Dan sahakin baik memberi tukang sumbalih bajunya. Nah, mbah itu dicalak matai Ismail, sapi dusah juga dicalak matai kan dia den. Mbah itu di minyak rambuti, nah bisa minyak rambuti itu nah memusut-musut lah, musut-musut. Nampak ampihan acil memusut lawas bener. Ada sing ampihan, hanya mano maminyaki tanduknya acil nek. Nah, sadang cel jurang tuh guru nama nyumbalih satu mat lagi aja sih den. Jurang ngapa tanduk nih sama ampun lakiku kamu genalnya aja. Anyar mati laki sih den punya kegenangan kan. Kisah aja bang lah. layau.
Sudah Ismail tuh rapi, berpenampilan bagus, masya Allah. Tulah Nabi Ibrahim nih. Tulah kayak aku Hajarah hendak membawa anak kita nih bertamu. Maksud bertamu tuh bertamu kepada Allah. Tapi kan ada disambut bertamu aja. Mbah itu dibawa ya nang sampai itu Ismail tuh nak kelacong kayak apakah anak umur 7 tahun. Kelacong di muka berjalan-jalan nih kelacong. Nah, jalan Nabi Ibrahim nih sambil dalam hati, ya Allah, anakku ya Allah. Kayak ini pintarnya, kayak ini baiknya. Tapi disuruh nyumbali. Ada kawai perintah Allah, Bang. Perintah Allah. Mau kada mau aku harus taat. Kayak apapun aku sayangnya lawan Ismail, tetap wajib kusumbali. Karena ini perintah Allah. Jalannya sampai ke Mina tak ya nang bila kita umrah tak begamat bis rajin sampai di situ sampai di Mina tak Mbah Mina Jadid tuh kada jauh nah Jamu Tawif tuh sebelah kiri kita jamaah di atas sana kan ada tugu tuh namanya Jabal Qurban, disitulah bahari tempat Nabi Ibrahim anak menyembelih Ismail. Ada anunya tempatnya masih sampai wah ini tak nah, nang sidin naik ke atas tuh membawa tapi kada langsung sembelih juga lah. Tatap batakon, ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk fanzur madza tara. Wahai anakku, abah naknya disuruh nyembelih ikam, apa pendapatmu? Kada denang langsung rimpung tak sembelih dada. Padahal Nabi Ibrahim tuh bisi hak, tapi tapi bapandiron anak. Nak mun ikam ku sembelih kayak apa? Apa jawaban Ismail? Qala ya abatif'al ma tu'mar. Bah gawi apa yang disuruh Allah, satajiduni insyaallahu minas sabirin. Pian akan mendapati ulun ini termasuk orang yang sabar bah. Yang nangis Nabi Ibrahim tak doaku puluhan tahun dan Nabi Ibrahim meminta Rabbi habli minas salihin, ya Allah berilah aku anak-anak saleh. Hari ini terbukti ya Nabi Ibrahim, bukti anak soleh itu kada menolak apa ujar kuitan. Ikam kusumbalih naklah inggih soleh berarti, apalagi hanya disuruh kawin wara, kamu kawin nak hewan si ano, inggih, apa susahnya? Tapi wah ini kan kada, maaflah bahlah, beribu-ribu maaf lah. Ulun sudah jatuh cinta kepada wanita lain. Mohon maaf bah, wanita yang pian ajukan kepada ulun, bukan berarti ulun menolak dan ulun tidak taat. Tapi abah tolong pahami maksud dan tujuan hati ulun. Untung jinya bapak kau hidup zaman mudirin. Ya ke zaman aku bahari sah tampil yang kayak mau kayak itu pandir. Anak saleh itu tidak menolak apa ujar kuitan. Nah hendak yang nang siap dah disembelih tak. Maka Ismail ini pintar benar bapandir. Bah, bahai pian jarat tangan ulun bahai. Pisit-pisit supaya ulun jangan begagah. Batis ulun jarat juga. Ladingnya bahaya landap-landap supaya ulun lakas mati. Imbah itu bahaya pulang kawan-kawan ulun jangan diberiakan bahaya ilang ke rumah. Karena mama sakit hati mau melihat kawan ulun datang ke rumah. Karena mama berandai-andai andaikan Ismail ada kayak ini juga gandalnya. Jangan bahaya. Kasihan mama hendak disembelih kayak itu pandir. Itu pintarnya pian. Kita kayak itu kada tasembelih. Kada tasembelih bujuran asli berubah hati kita. Tapi ini Ibrahim, seorang yang sangat taat kepada Allah. Nah kawai, ya hari itu nang iblis tuh sibuk, pian. Sibuk iblis. Ibrahim didatangi dulu. Ibrahim, iblis. Mulanya kau hakon nyembelih anakmu. Bapak, hubungulan hakon awak lapah menghadangi anak. Tiba-tiba disuruh menyembelih. Jangan hakon Ibrahim, rugi ikam. Buyak ya Ibrahim, ku tahu ibu mulai pada rugi, tapi ini perintah Allah, tahu kah? Bahasanya lah kayak itu. Ada debang bungu-bungu kayak itu ada debang. Bahasanya tuh modelnya kayak itu. Aku tahu aja Nabi Ibrahim ini perintah anakku nih lapah aku dapatkan. Pintar pulangnya, tapi ini perintah Allah. Mau kada mau aku gawi. Muar Nabi Ibrahim takut tawak sidin iblis tak. Nah, dilempar sidin. Datang pulang kau ada Hajar tak. Hajar, ada nihat ke lakimu subuh tadi membawa tali buah lading, nyana nyembelih anakmu. Jadi Siti Hajar, lakiku tuh ada orang bungol, lakiku tuh nabi,
mun inya hendak nyembelih itu tanpa perintah Tuhan. Jangan anaknya nanti disembelih, aku gin siap disembelih. Ya setan rasok tengkoratnya. Buka pulang setan karena tawak tak. Mbah itu datang ke Ismail tak. Ismail, kamu bila abah mau hendak nyembelih jangan hakon. Kembik melawan. Bungulan nih kamu hakon disembelih. Nah aja Ismail, abahku tuh nabi dan aku nih paham mana perintah Allah, mana nang baik, mana nang kada. Aku biar disembelih mun Tuhan nama nyuruh. Ada apa aku? Ya nang akhirnya tuh apa? Nang Ismail mengambil batu tuh takut tawaknya iblis dah. Ya nang karena mata sebelah tuh. Nah, itu nang orang nang di Mina tuh nah jarang melontar setan ya. Melontar setan di pelontaran Jamarot di Mina situ. Simbol menawak iblis. Wah, ini ganal pang tatawakannya nyaman nih. Bahari nang halo stihannya. Yang nang banyak berdarahan dahi bahari. Kenapa nang di seberang sini menawak, seberang situ menawak dan tawakan. Bila luput karena tunggulnya dahi kawan jingkar. Tuh bahari, naik haji bahari. Wah ini aman dah, ada apa lagi gonol tatawakannya. Tinggal kita takut gitu aja. Nyaman. Menang kayak bubuhan Turki itu asa lucu ada aja. Tungkat ditawakakannya. Setan, laknatullah, dia datang, wah kayak wah takut, jangan apa-apa kah? Datang tuh model kayak bujuran menawak setan gitu nah. Ya, setan yang dalam diri kita nih harus ditawak. Nah itu rame kisah Nabi Ibrahim tak. Muslimin nak menyembelih tanah siap dah. Alaun anta ya waladi, ya Nabi Ibrahim mudahan nakai ikam ditolong Allah. Sawat tadoa nakai itu mudahan ikam ditolong Allah. Ya nah menyembelih bismillah Allahu akbar rak gental. Asa kada paget. Jangok ada Ismailnya masih. Ada pagat pohon gulu nang tipis nih kada mau berdarah. Asahakan ka tesakan ka batu belah dua. Saking landapnya lading Nabi Ibrahim tak. Itu sunnah menyembelih lah. Landap. Jangan parang nang imbah. 3 dah menyembelih kada diasah-asah. Ya nang behimet nggentel kayak itu nah. Dia sampai sakit dia sampai. Janganlah, jangan kayak itu. Belajar tekniknya menyembelih itu nang satset. Nah, kayak apa gaya satset menyembelih itu? Ulun bisa kakawanan rata-rata nyembelihnya satset. 2 kali surong pagat. Nyembelih dah nyembelih nah. Set. Berapa detik ada nah? Set. Pagat dah kayak apa aja ganalnya pohon gulu sampai tatap pagat. Ini ada tekniknya, bukan JGS Kabupaten Tabalong tuh dilajari teknik menyembelih nang satset. Jadi jar buhannya tuh gaya apa? Gaya satset dia. Nyembelihnya gaya satset. Sunnah itu. Jangan menyembelih nang kayak menggental gitu. Itu tuh lambat sedikit. Walaupun sama pada pagatnya mau ada nan cepat lebih baik cepat. Jadi hari-hari buhannya di sana tuh latihan biar di tempat orang berjualan daging nih buhannya tuh menyembelih kesan latihan hari-hari luar biasa. Raya haji ini pakainya ada yang 30 nyembelihakan tuh. Yang 20 nyalaju nyembelih satset. Teman banget kayak itu. Banyak ulun bisi kakawanan sih tak. Mau ulun nang kada bisa menyembelih. Ulun dua nih jangan nyembelih sapi, nyembelih ayam jadi dua nih ulun. Urusan wandarah dua nih. Nah, sembelih nang berikutnya hanya sembelihan nang ketiga adalah hanya pagat gulu Ismail, gulu asa ada pagat pohon gulu. Dia dijangok kibas sekalinya, kibas dari surga. Jadi jar Allah wa fadainahu bidzibhin azim, kami tabus Ismail itu dengan sembelihan yang besar. Yang didatangkan kibas dari surga sebagai pengganti Ismail. Ujar ulama, jakanya gulu Ismail tuh pagat, sunnah itu berlaku sampai hari ini. Niscaya kita di antara kita ini setiap hari raya haji harus menyembelih anak kita. Untung nang ada anak, deden disembelih. Jakanya. Nah, maka nambah anak ini pulang aturannya anak nanta Tuhan disembelih nih. Nah, nang julaknya udah dulu disembelih. Jaka kawan milih tuh nang buntet pang nang disembelih. Nah, jaka kawah kan, tapi kada itu tidak berlaku. Ternyata diganti dengan binatang yang berlaku gesan hari raya haji tak nyembelih sapi kah, unta kah, kambing kah. Itu makanya hari raya haji ini ayo bersembelihan kita. Ingin situlah minta rela lah talawas malam ini nah.
Mudahan kita bertahan panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, anak cucu salihin salihat, diberikan rezeki yang luas dan berberkat. Mudah-mudahan kita bertahan selamat dunia, selamat akhirat. Ala hadhihi niyah wa ila hadratin Nabi al-Fatihah.